Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, регионта пурӑнакансен 45% сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пырать. Вӗсен йышне тата ӳстермелли майсене ҫак кунсенче семинарта сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти спорт тавар лавккасем ҫур ӗмӗр ытла спорта юратакансене кирлӗ таварсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Профессионал спортсменсене тата спорта юратакансене мӗн кирлине тахҫанах чухласа ҫитнӗ ӗнтӗ кунта. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫине тӑнипе Чӑваш Ен тӗп хулинче услам тата спорт ятлӑ семинар иртни кӗтменлӗх мар. Семинарта тӗрлӗ ыйту сӳтсе яврӗҫ. Ачасене спорта мӗнле явӑҫтарасси, сывлӑх енчен хавшак ачасем валли спорт лапамӗсем хатӗрлесси, социаллӑ сетьсенче спорта илӗртес ӗҫе йӗркелесе ярасси. Семинарӑн тӗп тӗллевӗ – влаҫ органӗсем, усламҫӑсем, общество хастарӗсем пӗрле ӗҫлесе спортпа туслӑ ҫынсен шутне ӳстересси. Пирӗн ӑмӑрту кӑна мар, тем те пур. Ӑмӑртусем, командировкӑсене ҫӳретпӗр, питӗ ҫав тренировочный сбор тетпӗр, унта ҫӳретпӗр. Экипировка илмелле, унта нумай бизнес пулӑшать. Вӗсемпе питӗ туслӑ пулмалла. Кунта панӑ семинар вӑхӑтӗнче нумай сӑмахсем каларӗҫ. Государственный бизнес партнерство тетпӗр. Вӑл япала питӗ пулӑшать, вӑл пирӗн малашлӑх. Эпир пурнӑҫра тетпӗр ҫак бизнеспа ҫавӑн пек лайӑх пурӑнсан пире спортсменсене ҫӑмӑлтарах пулать пуль. Семинарта урамри спорта та сӳтсе яврӗҫ. Картишсенченех профессионаллӑ спортсменсем тухнине тӗпе хурса ачасене мӗн пӗчӗкренпех сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслашма майсем туса памаллине палӑртрӗҫ. Спорта аталантаракан усламҫӑсене патшалӑх та пулӑшса пырать. Тӗслӗхрен, вак усламҫӑсем спорт лапамӗ хута ярасшӑн пулсан вӗсене банк ҫӑмӑллӑх мелӗпе кивҫен пама хатӗр. Кирлӗ пурлӑха та майӗпен тӳлесе татмалли йӗркепе тара илме пулать. Халь ведь технологисем улшӑннӑ май бизнес ведь хӑйӗн рекламине кӑларать спорт урлӑ. Спорт вӑл ҫыхӑнтарать тӗрлӗ структурӑпа, ҫавӑнпа та бизнес тата спорт пӗрле пыни вӑл ертӳҫӗсене те ҫав бизнес структурӑн ертӳҫине питӗ пысӑк пулӑшу памалла. Хӑйсен тивӗҫне ӑнланакан бизнес спорт шкулӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Вӗсене кирлӗ таварсемпе йӳнӗрех хакпа тивӗҫтерет. Ӑмӑртусене йӗркелеме те хастар хутшӑнать. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Богдана Дойникова, Андрей Шоклев. Через бесплатно.